Cut, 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 cut. Aphrangsi kadokave ta kardom parjolo, lasi pini itum dak Harlong Pharla along shooting aphan abang official video. Nangphansi kabirti pura pen pini actress pen lapu alangli. Bobita Beypi, koson la West Karbi Anglong non Harlong Pharla kevang chenglo ma? Koson la, langmesen ma adim ke? Tangte alangli lo Bobita Beypi, pini la official video along Siparjani bangphi lo lapen pu makeup artist Chingbai Rongpipi, nai birthday. Lasi non abang ke lapu actor adung pate pokale jo, Samson Kathar, alangli si labangso alun official abang ke alangsi cheparjan po lapen official alun alangli first time po ladak. Kalang first time nang comedy video ketheklong lagadi alangli mane. Oke, lok he camera di. Mulang ini lang beauty plus ma. Lok. Lalo, alangli pini cheparjan po, lasi langbom nang shooting koson ma. Alun ke arju mesen. Please tang ho. Please. Non pen lo, mane mo official video aphan la labang. Lapen pini mohor kenemi labang ke neli S Kramsa lapen lapu Pepison Ding-e. Nelitum banghini si laso lamarjan along mohor nepo. Langme langno dam theklongpo. Two, three, go. Lapen non abang ke dak breakfast aphan buti ke-up mo tovar shooting buti longledet. Neli lapu alangli Fatafati Vlog si la buti abang ke-up lo. Lapen dak singer pu tame do, lapen producer ta do nangpaklangpo. Nai producer la Pankaj, alangli a channel ahem pulo. Producer mata alangli lo, Pankaj pu. Amen. Full name ma pachan na alangli le. Pankaj Teron. Pankaj Teron. Singer Lindok Teron alangli mata do, pini ke alangli puthot alangli pini hantun subo dak. Hantun ni de ha. Pachu laso bang labangso alun ka-record mata alangli si hantun chomesen, ako pini ahan ta alangli si tunpo, lasi mo artist nangthanpo. De ha. Lun kelun ase karju me ason thot si han ketun ta labang chome pikpik. Si non abang ke makeup angdeng. Alangli Chingbai Rongpi makeup box chopen lo. Anpar ke actress pini kechengsi a costume abang lalo. Costume chingthang along parno abang makeup cho. Pangti, pangcheng lo ya. Jo don mare tum buti ke-up arleng nam pen dung. Jo. Jo. Arleng nam pen jolpan aphan koson anso pusi kudi. Adap an. Adap an. Kaprek thek thek buti ke-up thek ne ta pachome thek. Buti ke-up thek ne ta pachome thek. Kaprek thek. Abang ke Miss Bandana Teronpi. Pini ke actress ajirpi. Kecho asin. Asin masi buti kecho lo jo. Chibirui, chibirui mama. Challenge, mama kecho un. Pum pho chelo. Jong boho ason lo. Non lapu abang pum throk chelo. Kangkong paklang te en si ya, kangkong. O, ingko tu de no. To ingko tu de, to ingko ham ham. Jo, paklang. Non abang ke actress aphan ke makeup tang jo. Prek tak lo richo pi ateng lang pare. Ekdom queen ason lo. Jo. To music. Starting scene ne para. Sound, roll, camera, action. Nang raje lason pen puan kelang ne manaya tu pena. Palun tharno. Pini shooting actress lake ni hek tema. Apui ni lo khai chiso. Shooting bang ke ngoi lo. Apui ati po Samson apui kata hai ni. Oh, one, two, three, go. Cut. Nangsi kabirti, nangsi kapana. Okay, langme sini laso asing ma. Itum non abangke an kechopo shooting angbong an keta. Lasi an chopo ya, pu actress tame an cho dress le. Jo lapu buti ta do yo. Amo breakfast ikun le. Ho la baby son ding e, pu mai kecho, lok lo hektang te ko pen cho et. Pen lapu chingbai. Sono aning chiro lama. Ha? Aning chiro lama. Chilo ke ente, apor lo ke. An cho pen nang ta. Chuche apple angur grape. Pini aso abangke ingting kuklo, mate nongve kuklo, lasi puthot penap shooting abang le nanglang penap location abangke Rajagaon dei. Apo chingbai ta dolo, lason penap ta dopo. Lapen hala abangke baby son, lapu abangke Lintok singer matlo. Puke Fatafati vlog. Lasi penap chetong nang dei ho. Good morning everyone. Lasi pini abangke dak Rajagaon Sa Bagan ajo location abangke jo. Lasi non abangke adap aphrang breakfast aphan jo. Sangpher karnu. Sangpher karnu alongsi pias pilo lake nang ana idea lo. Oh, ana idea lo. Yang mana pa chotha pini ke. Ta, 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 dak pini break do-i. Break do-i ma? Break jo. Break do ato pa? Break kecham si jo-i. Oh, ta, ta. Lasi non abangke lapu makeup boy lo actress aphan. Jo. Busy tangte lang, nonsi pangcheng lang, lapen lapu actor abang pune han photo thai thai ya. Gari along kesung si tum tum lang. Oh, Miss. Mijir pi pune. Serlin Teronpi. Mijir pi pune. Alang lake tame pini kenangchetong do. Lake lake ni lo kai es ke ajir pi dah. Lasi non abangke pu actor, itum kachinghan actor aphan si makeup po pulo dei. Alang ni dung nai ni lun lo. Ala chingbai mate makeup artist Mua pusi sarpo pu MUA. Lasi alangliphan non makeup po. Jo. Arleng dopik. Nikon Harlung pen. Nikon Harlung pen pini sa jon ta. Arleng do. Arleng dopik ya. Ala Serlin, Serlin. Ni Serlin ke nonsi vang lang yo hol lake yo ho. Nang gari thap ne det laphan ne. Vlog se bonai lok lata, vlog se bonai lok. De. Ready, one, two, three, action. Nangraji lason pangbardam tame. Nangraji lason pen puan kelang ne. Lang bo, kekan. Chok elang. Non bang arso tek. Oh. Okay, cameraman ready. Ready. Okay, artist ready. One, two, three, action. So guys, pamo pen shoot lo, Sa Bagan ajo, nelisi keshoot ma, neli methang vlog chisimar longledetlo, lapen non abangke lapu Chingbai Rongpi, Chingbai sir. Alangli kekan kethan pu actor ason alangli kan thek-o, neli aphrang theklong la video along kekan thek-o. Lasi chonghong ding nang puthot ako langthu bomlo. Three, action! Nangphansi kabirti. Lasi don mari tum don abangke, keshoot abangke tangkai lo pute, tangkai lo puta, pume sita asap sap a-clip chokche dolang. Lapen lapu Munhai Bondona abangke chochi cho ba jo ketheklong ta. Gari ta ke-un-e, anta kangchir ang na lagi. Lapen ladak Sa Bagan angbong alongsi an chopo jo. An kehek pu dis ekdom baklap lo. Lapen gari along kesung si tum dolang. Pu Miss Mijir pi pune. Serlin Teronpi. Mijir pi pune. Alangli tame pini kenangchetong. Actor actress pen gari along si dolang ya. Koson lo? Actor, an ingkirche de jalo ma. Oh, mane actress lo mane an ingkir. Yeah. Anta, okay, thana ingkir no de. Chodun ni. Jo, lasi dak abang ke an itupo. Lasi ton mane atum pini shooting abang daksi kangtinglo. Mo official video theklongpo nanglitum la Pankaj Official pu YouTube channel along labangso lamarjan langpo. Lapen pu alangli lo Pankaj Teron lo. Okay. Alangli lo producer lo. Lasi labangso vlog video ke daksi kangtonpo. Lasi labangso non nelitum shoot po video Pankaj Official along klangdap prangpo, lasi kelang aphansi kadokave ta ning chini chuning ri iklo.